Kalevi kapten Johanna-Maria Link. Täna 6-2 võit, esiteks palju õnne. No, mängu algus tegelikult oli natukene raske võitu võib-olla. Eks me ei saanud käima alguses oma mängu, et selles osas võtab meil veidikene mõnikord aega, aga ühel hetkel hakkas ema panema ja kõik pani nad väravad ära ja muud jõudki. No, teine pooleks samamoodi. Alustasite jälle kiire väravaga, siis tegelikult andsite tulevikule seda mängu natukene tagasi ka. Kas see tuli natuke võib-olla vahetuste pealt või ise kuidagi tundsite, et ei ole seda survet nii palju vaja peale panna? Ma arvan, et asi võib olla ka selles puhkuses, mis meil nagu pikaks venis ja selline ka väsimus. Et ma arvan, et selles osas oli igati korralik teise poole algust tõepoolest. Peame lihtsalt parandama seda, et peale väravaid hoida ka seda sama tahet ja võitlusvaimu kogu aeg samal tasemel. No, teil oli ka täna mitmeid puudujaid, oli siin vigastatud mängijaid. No, suures plaanis saab öelda, et nendest nii väga puudust ei tuntud, sest et, võit on ikkagi käes, aga võib-olla natukene see mängu mõjutas ka. Eks ikka, et kui siin esimene kapten ja teine kapten on puudu ja kolmas kapten astub mängu, eks ju, et Oreve Kada on muidugi täiesti lahutamatu osa meie tiimist, aga nagu näha, siis meil on pingilt võtta täpselt samu häid mängijaid, et mingit probleemi teki. No, praegu see nurisemiskohaks võiks ikka jääda see, et ei laseks vastaseil neid väravaid tagasi lõi. On mingid asju veel, mida sa näed, et milles võiks juurde panna? Ma arvan, et suures plaanis võib-olla on isegi enam vähem, aga tuleks sellist võitlusvaimu või kohest seljas olemist veidi parandame. Me nagu veidi hiljaks olukordadesse, et see on selline, mis Flora ja Saku vastu meid ära karistatakse seal kohtadel. Olgu nii, aitäh sulle ja edu teile! Aitäh!